Mutegeri wa Murima TV, tukinya mundene nandi nyuma ya kuuma kiri nursery bed, seed bed, tucionea mantu jamaingi uria itunda riria twite super fruit kana dragon fruit yumbaga kwithirwa ikurua. Na nandi tukinya itunda riri rietu, na murimi wetu ntuku ya narua agatwoneria uria nandi auma na seedling ewe aria kiri seed bed, amireta mundene, uria ombaga kwithirwa akimithuranira kenda ikomba kwithirwa ikara bwega na igaciara bwega. Agatwira kinya itunda riri akariketha kagita ka miaka ing'ana kenda umenya waandite itunda riri utonga buria uri nabu ndene ya nja yaku na kinya ndene ya community. Nontu murimi uju riria athithitie ngugi iji, pea naandikite antu bairi kana bathatu, na kinya nkuruki na gukiria uchumi bwa nthiguru yetu na njira imwe kana ingi, na kinya na gutetheria kuitana baria bati na umenyo bwingi mantu jegie urimi, bakathoma na kinya bo bageta gukiria rutere rungi. Na kiu ikio gintu kiria tugire Giki kiega ndene ya mugongo jwetu jwa Kenya, kenda twatigira ati tugukaniria twingo o twingo tugetera mono thirikari itukiria. Au nio turairua, nontu tukambania gukaniria aja nthi ja murimi uju nukwona uraitite ngugi ya maana, ingwitikia uti muntu tumba kwithirwa akituika empowered. Ngugi ija tumba umita wenka, na inyongo ukaigua ikwira ntuku ena arua, uria umbite kwithirwa akimita. Karibu sana, tukinye mundene, na nkuruki nkwona ngugi iria witite ngugi ii nthongi ikarigara. Asante sana, Murima TV. Ii. Uria nkwirire kimera giki kiribwira arid na semi-arid. Ii. Na kinya gintu kingi interesting, kiribwira inya maigene, munda jwa jwita wasteland. Ii. Na riu utikwona jaju i maiga aki. I maiga aki, nkwona na inkomango aki. I maiga, i maiga. Aha. Nandi kiria jwendaga, aha, i mborea inyingi. Okay. Mborea inyingi. Aha. Kimera giki, wakianda, ii, ikio, jana kiriciara after 9 months. Okay. Na ugagiketha for 20 to 50 years. We? Ugikethaga. 20 to 50 years? 20 to 50 years. Ehe. Na o gitina kimwe, gikingi kimwe, ii, ukaandira seedling inya. Okay. Na kuringana na research iria tuthithitie rwongo ruu, uria nontu nkwire na aria kwina around 2 acres, 3 acres guciara. Ii. Kimwe kiumbaga guciara matunda, nyomwera, matunda 40. Okay. Kwou nyomwera gitina kiu, itina bina, bikomba guciara matunda i 160. Okay. Matunda one 60. 160. Ehe. Mwaka. Ii. No jarerete bwega, gitunda gia kinini kibui kwithwa kina nusu kiro. Half kg? Kibui kwithwa kina half kg. Ehe. Kwou kiri matunda 160, ukauga wakira na average feeding. Ii. Ikauma nusu kiro, no tuja jetu ja rwongo ruria. Koyo ja kuuma inya kiro imwe na nusu. Ii. Wajarera bwega, kwigua ja kuuma matunda 160. Ii. Inya ukauga ja nusu kiro, nusu kiro. Ii. Iu ti kiro 80? Ii. Kiro 80? Ii, kiro 80. Kiro 80. Na farm gate price ya gitunda giki i a shilling per gram. 1 shillings every gram. Kwou kiro imwe i ciringi 1000. Nusu kiro i 500. Nusu kiro i 500. Kwou wina kiro 80 ki gikingi kimwe, nukwonania wina ngiri ing'ana? 80. Na demand is so high. Kwou muyuthi, kimera giki gikiega giuntu kiri ayuthi. Ii. Nontu muyuthi atikwenda gukara mono mbere yoona mbeca. Ii. Within 9 months akambiria kwona mbeca. Ii. Na ngukwira ugakiria for 20 to 50 years. Ii. No kwigua inya wina gikingi kimwe, nini nukumba kwona mbi 80,000 per year. Okay. Nandi muyuthi inya aganda ikingi biawe 10. Mantu ja kuthoma. 80 times 10. 800,000. Ii. No uti bia aratumira. No uti bia aratumira. Nandi turiuga gikingi kenda gikara miaka iu yonthe, no utumire gikingi kia concrete ja bitu utumira. O gikingi gia ukoroga kana gia simiti? Gia simiti. Okay. Lakini ukarema no utumira ja bia undi, nukwona bia undi biendere. Ii. Lakini utarite muti juria jutigita atia? Jutiriwe muthetu na mutheturua. Jutirija wi muthetu na mbui. Miti iriku? Ii. Ni jera ntumirite ndere. Nandi gikimera giki, waanda, wauma na mbeu nasari nare. Ii. Urija ukaanda bina. Bina gikingi. Ii. Utikona kingi kina phase inya. Ii. O phase ii, seedling imwe. Ii. O phase seedling imwe. Ukatheka. Mbere gikinya kithiria mwaka, gitiumba kurita miri iria ikugwata gikingi. Ii. Lakini after 1 year, gikethwa gikurita miri. Na ikumbata ikingi? Ikumbata ikingi. Kwou nandi riu ugatiga kutheka. Okay. Lakini no mwanka utheke. Okay. Nandi giakinya iguru aria, turiuga wikire gitairi. Ii. Ija tairi iu ukona ikiria au. Inkona nwikire tairi na. Chuma karinto feet 2 2, ii, ugatonyithia uu na utonyithia uu ukarikira gitairi iguru. Ii. Kenda giaciara, kianenea gikagwaga uu. Okay. Gikagwaga uu ntere cionthe. Ii. Gika balance. Na giga seedling kamwe, turiuga utigie only five shoots. Okay. Five shoots. Okay. Cigagitira gitairi-ini igwe uu. Okay. Na shoot iria ikuuma nthiguru na cionthe. Ii. Ukarita. Ja tutu? Ii, ja tuu. No utirita uta, they are edible. Yaani no utumire ja salad, no utumire ja spinach, sukuma. Iu i very good vegetable. Kau no uta kurinya kaisa, kai kagayo uu? You can eat even raw. Ati atigwa gai mutegeri wa Mlima TV. Giki gitunda giki utikio gitejawa. Umeete ti ja mpoka tu ya kawaida. Ndigwa ya mpoka tu ya kawaida. Ii. We? No, gikega. A laxative. Okay. Itukwigua mutenderu. Ii, nkwigua kina gotenderu. Kwigua gatethagia digestion. Okay. All right. Imantu amega. Kwigua nutritional value na benefits. Ii, twicionaira. Highlight. Okay. Imantu jamega, mutegeri wa Mlima TV ugucionda, na ingwitigia kinya munde na ata kwi mantu jangi jamaingi we, kugwa kwa wanda tu nandi ugetera into biaku. Nandi mbuga kira murimi enda kumenya, ika imwe, ii, ni kingi bing'ana. Okay. Ni kingi 500. Okay. Ni kingi 500 na seedlings 2000. Then na spacing. 3 meters by 3 meters square. Okay. Oh, square. Okay. Na kuri ingi tugwita high density. Lakini iu tukaria ntuku ingi. Okay. Oh, mantu jamega. What is very interesting, nthiguru iria developed gintu ja Philippines, ii, bakwanda na inya na Vietnam. Kuri na farm ciina inya 1000 hectares, ii, under this plant. Okay. Nandi beketha matunda jao bakendia jamwe fresh, jamwe ingi ba process. Okay. Twetara uria tukaria mantu ja very, ja processing, possible products iria umba kuthithia. Ii. And it is so easy, kinya nje kuo kwathithia. Okay. Nari turenda inya through gitunda giki tu promote iria itwa cottage industry. Nontu no uthithie wine, no uthithie juice, no uthithie jam, no uthithie enzyme drink. Ii. Product inyingi. Na ja Gaiti na aja uju. Ii. Utikwona tuti cash crop na aja. Ari. Twandaa mung'ao, mpempe, ndengu. Ona mbura. Ii. Lakini nandi tukainyiria giki, tukona cash crop. Niki nontu uthiite mulching? Mulching iku conserve moisture. Nandi gatigati na aja, ii, mbandaa ndengu igita ria mbura. Oh. Iria itwa cover crop. Ii. Antu a gukara kwi open uu, ii, ngaanda ndengu gatigati aka mung'ao. Ndaketha mati jaria. Ugaja, inkwona imate ya ndengu, by the way. Kirwa na uju ya mulch. Na ndengu inya iriciara mono gatigati na. Kwou mbere, ori kinya waanda aja, gitunda gikiritia 1 liter per week. Ikiritie 1 liter per week. Ii. Riria kwarite mono maybe 2 liters. Ii. Kwou inya water demand i very low. Na ta kubio mono ikenda kiu kinengera yo nti njega. Ndio uria anda ya, like a crop. Ii. Lakini kinya ugeka uu, ii, gwikira ruuji gigakara, lakini utiria rahisi optimum yields. Okay. Ugekira ngera murimi, ii, ekaira tuuji kidogo tu. Ii. Lakini ruguru na aria nkwire zone cia majani, cia kaua, hiyo ni kupanda na kungoja tu. Okay. Ti gwikira ruuji. Sawa, sawa. Igetera mwanka bure. Alright. Ingwitikia tukachigura ja maingi tukiona gitunda ki, na kinya tu taste tuigue uria gitunda ki gi taste, twithome nutritional value, twarie mantu ja market, nandi tukari nthi nontu tukurikania mundene na aja. Guntu kuu kwina mwanki jumwingi mono, uria ukwona ni kwarite mono. Kwou kurungama igita riria rinya riuhene i mantu jatithagwa joroi mono. Na kinya nchamba iji ukwona aja ingwitikia ni wamenyanirie na environment ya guntu kuu, keja wi mugeni, no mwanka kidogo omba kwona kama antu ja mono, lakini mbio wona umenyanirie, ndona inya wenji bwaga kidogo, na rio riu uturigua. Lakini temperature iu icio gitunda gikugwirira. Okay. I mantu jamega. Thank you so much, na tukethirwa tukiita na mbere kwariria mantu jegie dragon fruit nyuma ya kagita ati kuraja, twikarite tukiona nandi itunda ri riuma mundene, processing yario na kinya nkuruki, riumba gutumirwa njira iriku, nutritional value, health benefits, tugategera monetary value, tutegere nya imbi muntu akwona after womba kuthithia urimi bubu. Ni nyuma ya kagita ati kuraja, mutegeri wa Mlima TV, itania natwe mwanka muthia ucionere maajabu ja. Bwega sana mutegeri wa Mlima TV, o kairi ugwacionera, ntuku ena arua, tukinya nandi kiri stage ingi ya kumenya gitunda giki gietu kia dragon, uria kiumbaga kwithirwa gi processwa kiuma na aria mundene, na kinya ucione rangi ciakio ndene na ome uria gikari, tutesti tuigue uria gikari, tumenye nutritional value, tumenye health value, tumenye monetary value, na kinya nkuruki, tumenye uria bombite kwithirwa baki kana gitunda kiri kiauma mundene kayu gikari, no bombe uki add value aja, kana kaba gituma mbua mahali kwingine, komba kwithirwa gika add value gikenda gikatuika processed. Tukamenya jau jonthe, na tukamenya by product ciakio nyuma ya kagita gati kuraja. Karibu sana, Chamba. Nkona nui bangenia mantu jaku aja, ntuku ya narua. Asante sana. Ii. Uria tugire kwi, mbwire twi mundene, kwina type ithatu, cultivar ithatu. Ii. Kwi kio gigwitwa white flesh, white dragon fruit, Ii. kwina kio kia red, na kwina kia yellow. Ii. Nandi narua twina white na red. Yellow bado itira tayari. Ii. Uria nkumbwirire, gitunda giki giciara, githagirwa gikari uu. Ii. Na kina urito bubwingi mono. Aka nandi kena 700 grams. Kaga itu atia? Very heavy. Eh? Ka kena 800 grams. Igakarito. Kwa farm gate price, Ii. giki kina 800 shillings. Okay. Giki nakio kina 700 We? shillings. Ki fresh uu. Ii. Na muntu ejirite on the farm. Nandi mbwire gitunda giki kirithwa ki very easy ku process. Ii. Kinya kiri uri nja. Kiki. Waketha mundene, stage ya mbere iguketha. Ndibwoneria uria ugita kinyomwera, ki leaf aria igwatite, ugita na magaci ja. Ii. Ukagita uu, ukagikia itunda giaku. Ugekira, ethirwa ugekira bucket-ini je. Ii. Ukeja ukathambia. Ii. Wathambia nandi ugapaki uria ukubui upaki. Ii. Lakini for our purpose today, Ii. ndenda kubonia uria kithagirwa gikari ndene, ii, na gutaste bwiga uria gikari. Oh, yes. Wire i super fruit. Fruit. Na tukona kiria gigutuma itwa super fruit. Angita tukirija, ii, mbwire ni kiuntu gigwitwa super fruit. Nontu ugitaga just like that. Agita uu. Ii. Agita uu. Wagita uu, Ii. ugacaura. Ii. Just open. Ala. Ala, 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 ala. Kwou kina gintu ndene, mantu jatari jaja. You just open like this. Tukwona very easy. Ii. Nandi ki kionthe, ki kionthe i edible. Ii. Ki kionthe ki ndene, is edible. Ii. Macha wathiri jawa? Nandi gicau giki, Ii. it's food. Ugita tu blacks tu, Ii. tutu. Ukagita, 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 Ii. ukarita. Warita, nandi no ugitumire uria utumaira nyanya. It's a very good vegetable. Kiki. Kwou inyanya i muthemba iu ni u, like, inyanya. Muthemba, no ugitumire ja nyanya, uthike ni soup. Ii. No urie kinya gigitwero gionka, ugekira kanyama kidogo. Ii. Very nutritious. Ala. Ala, ala, ala. Na ti lazima urie o ntuku o iu. Ari. Giki no ukijukia ugeka fridge. Ukarija pole pole. Ake, mantu amega. Nandi giki nkio mbwirire i white. Okay. You can see gikonde i purple. Ndene imbi. White. White. Icha black seedlings, eh? Seed cio, bionthe biethera biena seed black. Okay. Nandi giki, giki nakio i red. Red flesh. Okay. Kwou inya gwatura teka ugatura na inya uria. Ndiatura na inya. Watura tu na utaaramu uria ukomba kwithirwa ugiita chau. Uria ukomba kurita chau. Okay. Yaani, urenda kuuga gitunda kiu giti na gintu gia guta buru. Utikio gigutewa, wacaura uu. Ala. Wona? Ii. Ala, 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 ala. Oh, yes. Mantu mega. Watigwa ne mpoka eku etwero. Mpoka eku etwero. Eh? Ndio ngwirire, it is very easy ku process. Nontu ki kionthe i useful. Ii. This is the pulp and the fruit. Wenda ku process, wa process ki kionthe, including the seed. No kurikana ja passion, ugitaga uga scoop, ugaita mbeu, ugaita seed iria, mango ugaita nyomo iria ukainya. Very laborious. Ii. Giki, very easy. Ja wenda kuthithia juice, rahisi. Wenda kuthithia enzyme, rahisi. Nandi ndenda tu taste. Ii. Twa taste. Kwi product nthithitie ya enzyme. Okay. Nontu gitunda giki, no uthithie enzyme. Ja nthithitie nkaboni, it's very easy to make at the household level. Okay. No uthithie jam. You can make wine. You can make lipstick. You can make smoothie. You can make pigment for food color. And so many other products. Okay. Na cionthe the beauty, no uthithirie inya na ka industry kanini. Ii. Ja Vietnam, almost every household iria ikungirwo gitunda ki, ina ga cottage industry. We? Kwi product bo specialize nayo. Kwi bo bakundry, bakendia i dry. Ii. Kwi bo kinya bakuthithia juice. Tu cottage industry twingi, twingi, twingi. Nandi tugakianda kuu twi babaingi. Inya tutimake mono mantu ya export. Ari. Tuga process. Okay. That way, tukomba kwona mbeca inyingi, igakinyira aguri babaingi. Okay. Na inya employment ni ije tukaandika youth betu mono babaingi. Ii. Nandi this is the time to taste. Okay, kou nandi iji 700,000 wekira thanini aja? We? Utiga thone, inya nyama itikia goro gitunda ki mutegeri wakwa nugucionera. Na kiri na nutrient inyingi, inyingi. Kina nutrient iria tukathoma nyuma ya kaita ati kuraya tumenye nutritional value, health benefit, na kinya nkuruki imbi utuma kendwa mono uju na tukaigua kinya market na iri mono, na kinya nkuruki baba na demand iri mono. Okay. No urume. Utia mbigura ikari, mbwire mutegeri okwa. Igintu gikieru ntakiruma kairi. Utwire uria gikari. Waigua uria? Nandi, gikega. Ciina essential fatty acids. Very rich in omega 3 na omega 6. Okay. Wagatundura, kwi tuguta tukuuma ku. Ii. Ukaigua kanyua gatikwenda kimeruka. Ii. By instinct, mwiri jukugi gikarakare kanyua. Ii. Kwenda nutrient iu cigita atia? Cia absorbed. Iu essential fatty acids omega 3 na omega 6. Ah, goma kia white. Mbigua ikari. Ngwitikia taste ni njega. Taste injega. Tutina nchetu. Uria ukuthuganagia kina nchetu. Na ni kina vitamin. Kina a lot of vitamin C. Okay. Kina vitamin D. Kina vitamin E. Kina B. B series iria B4, B6, a lot of Bs. Ii. Na kina a lot of antioxidants. Iria citethairia ku clean mwiri. Kuthambia mwiri ndamu na mbirambira. Ku neutralize free radicals. Kena inya anti-aging agent. Ala. Koguo gikiria ja you can. Koguo utikuranga inya ukamenya. Utikuranga. Ii. Na kina kinya useful sugar. Igwita ku neutralize body sugar. Kwou ja baria bena type 2 diabetes, ii, iba recommendagwa kuria giki. Ala. Ndamu iga stabilize. Okay. Kina igiteithagia kinya ku neutralize cancer cells. Igiteithagia kinya ku relieve muntu kuma arthritis. Okay. Arthritis. Igithirigairia kinya constipation. Constipation, kuuna, gastrointestinal ulcers. Indi kina ingi ciitagwa prebiotics. Cia ku stabilize environment ya kiu. Okay. Environment ira. Kiu kithairwa kina microorganism or nkuruki ya 100. Nandi itunda kii kina iria ciija ciitwa prebiotics, cia gu stabilize environment ya kiu. Kwou mantu ja constipation ikirigairia, ku ease gastro ulcer, ironda bionthe kiu, na acid. Okay. Na effect yakio ni instant. By the way, kina ga taste gakega utikwigua utiga. Urigua ukara wiri ja tu. Kinyamu kii ni appetizer? Appetite kiria kithongomagia imba kwi byproduct iria itawa enzyme. Enzyme drink. Ii. Nethithagua ugikio. Okay. Ndegerio gaka ikabatari gaka kabui mono. Lakini ka ubui nako wathithia ugeka under fridge. Ii. Gati bui gu ferment. Ii. Ii nontu it is an alcoholic drink. Ii. Ungugu health benefits. Ukanyua gaka after a meal, ii, utigua kiu kiritui. Digestion iga take place bwega, in addition to kujukia nutrients iria iri gitunda ki. Ii. Ciira iri mwiri inya iri concentrated. Okay. Mantu amega nugucionera na ika enzyme gakega. Ni gantu ga batari mono mono, kiri mantu jaigie ugwigua digestion. No gucionera ni imwe cia into biria gitunda giki ukiona ikai ciumbite kwithirwa iki produce na nkuruki. Ka juice ka werwa ukathithia aria gwaku nja ugageka ndene ya fridge, na ugeka fridge-ini eku, basi after kuruma gantu, ukanyorokia na mantu jakara sawa sawa. Alright, nukwigua muthikiria kana mutegeri wetu, ndene mwaka nomba kwithirwa ukithithia 10 million uinvestite, just only 1.6 million per year, ukathithagia wa 10 million for 20 to 50 years. Koguo ni urimi uti muntu utibati kugeria, inya ni nkageria. Na ingwitikia inya na gwetu no bibue mono nontu climate ya naara gwetu na naatega itejere mono. Nkwona ititigene kuraja. Na ibwega nontu bwa gutugwata ugeni aja gwaku. Na tukomba kwithirwa tukiaraniria, utwite na mantu amaingi mono, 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 jegie urimi buu bwa dragon fruit. Tukuthoma mantu amaingi, na itukuga ibwega nontu bwa gucitaniria gwaku, ukajukia kanya gaku, twakara nthi, tukaraniria, na kinya makaribisho jaria twakaribishwa guku itukuga ibwega, tukurumwa inya matunda, twarumwa biakuria, twarumwa ntunda, bionthe biria nuguciona mutegeri okwa, na ingwitikia kiri bumwe kana jairi, uromba kwithirwa ukigwata, nombe kwithirwa ukiriunga, ugacionera wengwa, pengine uringi ba namba ya thimu, kenda muntu enda kugwata kana more details, akomba kwithirwa kana kinya umwa direction ya kuriunga aja. Namba yakwa ya thimu 0722631773. Pole pole tu. 0722631773. Yes. Ii. Inkwira inya arimi, ii, ibakaribici mundene, ii, itukuritana free. Mundene jwi Ntaragwene, Mabothoji Central. Ii. Mwangathia ward. Ii. Kwina farm manager. Miunda yetu yo iri. Kwou inya weja ti lazima mbithira ndio farm manager ario. Ii. Agakuritana. Na tu, for now tutambiria kuria training fee. Okay. Kwou karibu. Ni free of charge. Free. Ire na riba bati kuja training? Any time. Ungaki ukaringa thimu kenda uba. Na ti Sunday, Sundays we around? Sundays yari. Monday to Saturday. Okay. Lakini ndi prefer Monday to Friday. Okay. Kenda Saturday nyo wethwe na kaita gaku ga kunoka. Kenda bwambirie kiumia kairi bwega. Okay. Mutegeri okwa ugucigirua na ugucionera, tuumire kuma kiri seed bed, seedling bed, tweta mundene, gitunda kiandwa, twakwonia kio ki mundene, uria gikari giakethwa twanake tweja, twakithambia, twagichaura, twakigitanga, twakiruma, twaigua uria giutesti gikuthithia inya enzyme twakunda, na twaigua uria ikari, na indi ngiku encourage. Buu ni urimi bumwe bwa urimi buria bwitite gutuika the best, the new big thing in town. Na nkuruki ni urimi. Mono mono, mbere urimi buu ukethaa youth bakwenda kuthithia mbeca na mpwi mono, bombe kuventure ki urimi buu nontu within 9 months ukethirwa ukwambia kwona yields ciaku na ukenda kwambia kwona kanyamu gaku. Na ingwitikia kiri mantu ja uti ithirwa ukari uria urakari au kaberene nyuma ya gipindi giki. Bwega nontu bwa gututegera, pengine migambo kwi mwisho. Ankauga tugwatanire kuthithia Meru great. Ii. Tukamake Meru great. Twina good health, yes, na twina mbeca. Kou the starting point, kimera ki. Ii. Ira mbeu irio, mbeu high quality, na mbwire inya bukaigua bwina wasiwasi nontu nursery yetu, ii, ni ya gusupply seedlings Kenya yonthe, ii, na kinya East Africa. Okay. Kwou nursery yenu twire certified ni? Ii, certified, KEPHIS certified. Kwou ukigura seedling, ukethirwa wina ugua. Okay. I quality, true to type. Okay. So, inya ugeta na gwa KEPHIS, bagutuma wa waku? Okay. Yeah. Ni mantu jamega. Karibuni. Ugucigirua, thank you so much. Tukuuga ibwega, Murungu akutharime, na ete na mbere gukwa ume bubwingi nkuruki ya mantu jegie kurima guku. Na tukariunga kairi na kairi tucionere mantu uria jagwita, na inya tu twenderee kuthoma, nontu twithoma, inya riria ukuthomithia bangi no tukuthomerwa inya batwi, na pengine, Murungu atethie inya tugaciuma twambirie one, two, three, inya tha ngui cietu rimwe icingiaga ingwitikia. Ii, buu ni bumwe bwa urimi buria bwina ample time kiri muntu uria inya wina mantu jamaingi, nontu utitindaa kwithirwa uri au, kenda ukamonitor. Utiwitie mantu jamaingi, nwigire uti pest and diseases, uti gutinda kuugira, ari waandire no waandire, ruuji rutikwendekana i 1 litre per week, na aria kumi mono. So, ingwitikia ni one of the, ni biashara kana ni agribusiness imwe kana ni kilimo biashara kimwe kiria kiumbite kwithirwa gikitongeria mono kiri mantu jegie good yields. Tucemania kairi kiri mubango juju jwa Sauti ya Murimi, na angutige ngikwiraga atiri, ugakira kugeria, geria ugwe wigeragia, na ndina umwe utigwa. Ithirwa nigwe na kaita kega.